Jadi sekarang jam 11 malam. I'll make another ranting video. I don't even know why I make this. Tapi kayak aku sudah ruminasi pikiran ini seharian. To be honest, gak seharian, tapi dari balik kerja. Jadi tadi sore, terus tiba-tiba tuh kayak sudah jam 11 aja. Dan aku bingung kenapa waktu itu kayak berlalu cepet banget dan juga tiba-tiba. Tapi jangankan dari jam 4 sampai jam 11. Kayaknya aku sudah kayak gini, nggak kayak gini sih. Kayaknya aku sudah autopilot itu 10 tahun. 10 tahun itu dihitung dari pertama kali aku didiagnosa dan terapi buat depresi. Terus sempat ngerasa baik-baik aja sebentar. Terus tiba-tiba didiagnosis lagi dengan problem yang sama. I don't know if I could ever escape this. Dan aku ngerasa lately kalau terapi itu nggak banyak bantu aku. Atau mungkin cuma perasaanku aja. Karena bukan akhir-akhir ini. Karena beberapa waktu yang lalu itu aku ngerasa kayak tiba-tiba being slapped, ditampar, bangun ke realita. Tapi justru oleh faktor eksternal, nggak dari terapinya. Kayak ada hal lain yang terjadi. Terus tiba-tiba aku bangun dari dorman yang lama. Terus kayak apa yang aku tanggung selama 10 tahun itu tiba-tiba right here on my shoulder. Dan aku ngerasa overwhelmed dan aku bingung apa yang harus aku lakuin. Karena selama ini aku cuman kerja, yang penting punya uang, bisa nyambung hidup, bisa makan. And I wait for the death maybe, instead of having purpose or having things I like or having to have excitement about something. And suddenly I feel like my life was so empty. That suddenly all that time I feel like my life is so empty. Terus tiba-tiba kayak I wake up being confused. Dan aku bingung aku harus gimana. Sebenarnya bisa sih balik terapi, but I feel like I'm already feel so overwhelmed and I don't want to do that dalam waktu dekat. Aku pengen istirahat. Dan aku bingung apa yang harus aku lakuin selain kerja dan juga nyambung hidup. Mungkin aku bakalan nyoba hobi-hobi yang dulu pernah aku lakuin. Atau lebih tepatnya aku sukai. Atau hal-hal yang dulu bikin aku tertarik. Maybe I should keep this as a journal for myself. Kayak I've ruminated all this thing. Dan rather than keeping this on my brain and make it harder for me to digest, I'll make this kind of thing so that I can see how this dead face, how this lifeless face look, probably, and try to analyze myself, probably, or maybe this would make my therapy even easier, maybe. Atau mungkin sebenarnya tuh ada banyak hal yang solve ketika terapi, tapi karena aku beneran autopilot, I do that just as a task, not as a tool to fix myself, probably. Tapi mungkin aku bakalan ngulang semua hal itu di kepalaku. Terus mikir. I don't make any script with this thing. I just do this spontaneously because things keep popping up in my head, so I can listen to it over and over again. Actually, after that things happen, the things that flip the table, I feel like I want to have something, but
I think that I need time for it. Soalnya I want to do that not as an impulsive thing, but as something to have. Because I don't want my mental condition affecting any other people. Sebetulnya aku mikir kalau itu mungkin bukan dari aku, tapi karena outer influence. Tapi I want to know kayak itu beneran dari aku atau enggak sih. Makanya aku mau cari diriku sendiri. Aku mau cari apa yang bikin aku tertarik, apa yang aku really enjoy, and then I will think about that later. Mungkin aku bakalan mulai dari itu sih, nyoba hal-hal yang dulu bikin aku tertarik, terus try to analyze everything pakai hal yang dibahas di terapi yang bisa aku ingat. Sounds like a good idea. I don't know what to do. I really am having no idea. What should I do? Yep, I'm going to journaling this way.